Shout out, Apo! Dagitay awan iti ka-date-na ita nga aldaw iti Valentine's. Dagitay haan nga naikkan iti sabong. Dagitay haan nga naikkan iti tsokolate. Dagitay haan nga naikkan iti aniaman a klase nga regalo. Dagitay haan pay nag-greetingsan. Uray kitanyo. Ti la maibagak kadakayo, gunggonayo! Uray kitanyo, nakaad-adu met ngamin iti agar-arem kadakayo, no apay, awan iti makayatanyo! Ay, naapo aya! Ti met sarakenyo, daytay awan! Ket padaka la ngaruden nga haan met tay kapintasan! Diosko aya, ammom ti problema? Deta iti maal-alam iti kabubuyam iti Korean drama. Ha? Agsarakka metten tay singkit ken napudaw nga Ilocano. Ta naibiringen deta mulagatmo kabubuya iti Koreano. Ket pakakitam ngarud, adingko, iti Ilocano nga singkit ken napudaw, idinto nga padak met la nga bellad ti pinagmulmulagatna sa barbangisit iti kudilna. Aya pay unay kan, adingko balasang, nagngato metten ti arapaapmo. Sa itatta, awan? Ay, Diosko, in-share mo ta Facebook mo tatta nga feeling lonely, feeling missing. Uray kitam. Apo, adingko nga balasang, deta ti maal-alam. Pangngaasim bassit, haanka nga agpapabiktim. Ta in the first place, sikat a kimbasol. Ha? Dagitay met lallaki dita. Nga awan iti kinadate-na itay. Ket ita. Kasta manen idi last year. Tatta, awan manen. Baka next year, kasta manen. Ammoyo ti problema ngamin, ha? Padakay la ngaruden nga haan nga guapo, agpilikayto pay la ngamin tay ingget pintasna nga balasang. Uray kitanyo, deta ti maal-alayo, kapapalo, da Ivana, da Barbie, kas kada sino pay, da AJ, ken dadduma pay nga napipintas nga artista. Ngummato metten ti arapaapyo ti babae. Awan la ngarud guapoyo nga padam, fuera de los buenos, isu pay la, agsarakkayo ti nagpipintas nga babbae. Uray kitanyo, abusta, awan pay ti motoryo, sakay agkasta-kasta. Ay, apo, aya. Paunay kayon adingko, dakay nga lallaki. Ha? Haankay pulos madanagan, dita. Haankay pulos madanagan, dakay nga lallaki, dita, ta agpapadatayo ti sitwasyon. Uray kitanna, uray siak, awan met ti kadate-ko, no apay. Uray kitanna, naguapoak met ti mulakkat, awan ti makayat kaniak.